Ferangke duman ta churu lo nang litum mopen nilipan kar ju je ASDC atum kipu uneli tu aphan je six schedule pangtang rong lo te autonomous state ke long lelu bubadi la bangke ahok kali lage ilitum ahok alam se ninje nahi autonomous state ke long jita autonomous state long to boy pakseta hala six schedule paragraph 20 ateng man claim nahi ang neli tu pulo six schedule pangtang nahi tang mane six schedule apart lo hala autonomous state ka selam nahi po apan aporta autonomous state anda long to lock six schedule paragraph 20 pen pedo to kok pulo te six schedule kapang tang binong po lagi alam bangke aku jongsi nangli ilitum autonomous state jongsi six schedule ating pen paragraph 20 pen claim clear det tante lake general state jongjong yi general state jongjong lo te ilitum manang kirai dia a provision ang deng hada ave la pupulo tante ang deng ave detji non ke six schedule ke do posi autonomous state long to lock sita itum aphan nang kirai ji a law do kok pada do ver pola bangke lasi neli ASDC AS kali kalang law HSDC along si do nelita last neli meeting ke attend dun hota pulo je abatay itum more power hangpo state hangpo hala lamdon ke jetok hut ke itum a power ke long tang apota ako jipi tu dat iti lapot la bang atum chalak pik la solam bang la tu ke chini hala tum mange karlen ke more power ka lilo nang tum power ke ong po bang galilo ake ong esi nang tum ke dolang power anda nang than pipo po bang hala tum ke karlen diti hala ke chia so tum bang ke sarkar tum lambong ke chia so do kante la ber ke chia asosiasi boleh pudet tapi lapot si alang litum ke hala litum lamdon ke jetok lo te la six schedule la power si kaida thon than vertiti ilitum ke hange autonomous state itum six schedule lega hanga liti hok la alam lo alang litum seta hala daksi aku je than nam tu oi phak ti pia pot lo la ke ilitum phanang pilu lo mati la sineli ki putikang hala sornita je itum autonomous state ke hang vek nang po seta la autonomous state ke hang unhut ba separate state ke hang unhut la ke dutang power six schedule pe nang pia power anta ke than thu la ba nang pe than long le dek je aphan ilitum six schedule alam bang chini pe me nai pusi ne ligi pu la pen six schedule implement vek nang ji pusi ligi pu nang ji pu implement lo te 20 paragraph 20 implement lo te hala 244 8 hadak si do kok lo ke chini ne lang la salam ko pusi lo alam pe pot chini ne de la si ilitum alang litum ba ilitum ge hala constituent assembly debates along ta kanige do tribal atum ke modern law the nitty-gritty of modern law they do not know alam do hada la nitty-gritty mane aso asa kapijir pelok pelak pachihing pelok pelak alam halai hoi law long lai hoi tum modern dung itum tribe atung chini ne pada kata ahok lo la si itung chini ne pot si ASDC atum power long lo more power 30 department la pe halada ketok they shall have power to make law see power to make law on this department on this 30 departments boleh ada ketok anke kopilo aja plan neli ka chinia tengante neli la CPIM ela tumalo bongo senatum do hala tum intention bangke hala alienation of land alienation po alama bang si kapiludon si hala tum e karlen hala tum piludon choklo hala so lambang close o long anke an parge ASDC CPIM ela kamelo akama we po si alang di tuman pa bohong rong lo neli ka chiniga la helo aku kalang takalang lagi kapache bohong la tum se kapache bohong toy pache bohong lo an ke hala 30 department apu thak aron ke silam li po ke silam thek det lo ke yo alam mangke an ke silam le det lo te pilo power ke ave det lo department le power ke li det ke the law to the law for the law used for functioning the department
these are powers mane hala law hedi department ka solai iji a law la abang si power ke department ke power ke leader ke department jong ke non da department dobong la hedi a law weden man bang asama law pen bang solai ro aman nang tum power wede ju pen jong si bisaralam PWD a law elitum chi selam det asonte non hala 5 lakhs lote 5 lakhs pen athak lote central state government si tender call po pulong le de chile lo le yong si silam et loti ke do an a tender ta a power amount ko an mane a paisa ko an mane chini ende lo kang tui ko an mane ke ong ko an mane sita council si la bage tender ta call po hala lo long chi tok de so ne ponong le de chi galang litu no ke pon de lo chi tok de ke litu hal a power binoma bang claim le de la hello sir na so non ta selam a council tu man silam ripu avedat le alang litum silam ta me ke non ta selam mela non ta silam me la pen hala land alienation pulong ta land alienation silam man against land alienation putok dun de ta non ta APHLC tu ngi puloti netum election hai de ti ke jok ta silam le lu ko pulo alang litum silam uni governor korke de chi ke pudi Governor korke de alang litum 163 article alam se pudame reki 163 article ke lage MLA assembly la pen parliament alam halage India constitution itung hala ka leader ke itung ke 20 BB paragraph 6 schedule lo hadak sige tok dolo governor hala chief minister domain chingki tame seta hala tum kroi kriti claim ripo bangali la chingki pen governor aning ke hanga teng pen 6 schedule aron ateng pen si claim nang gi pusya da ke tok du alang lito an pen jongsi yo de aku do tulang jongsi governor claim ple de dante alang litum pe pot high court supreme court am de la chu Vijay Hansaria governor lawyer supreme court a lawyer ta pulo ke hala arboretum along di alang litum pe pot high case claim ple de non la BJP tum case claim da mele governor against pe pot claim ple de the supreme court long dam de mele tu paisa da do pugen de la hello alam le sir non la alang litum claim ta me ke pe pot claim ple de governor long ta palle pulo ke ko alam avedet ke hada 20 BB along 6 schedule paragraph 20 BB along ke council of minister kroi nangi ko hadak topik kroi krit ami ko hadak tok ke tamil tuma selam on setting pe governor da aning hang ta bare chok se deji 6 schedule ting se aning hang nang ji alang lita la puya athema governor atum akam ke deng hot alang litum seme ke tang netum constitution netum othip ji la pen kroi ji la pen othip ji pi phuk long lip alang litum seme ke tang an ke 6 schedule le constitution ke te sir ni selam na tu la ke chok la tha debate ke do ke thang dai he non ne lo alang li hai dia setan ne li hai dia setan munit tum nang chini dun opo a hogalam na ke do itu ne li ta sir te ang tum ke ASDC tum ta Johnson bia ke hai tan le phan si thi nang lo lo ne li ta reply pi thu lo me sen alang li tungi puta he non ne ki cheng mat ke mo phi alam le mo phi ching ki bom a phi ke ason ga pregi mene setan non ke cheng ku ke ne tungi putu nangi ke la border ke 1951 aning kan kapiti ka teng si do vet nai pu do bom nai pu si li tum pu nang ji na le athema khasiat dum 6 schedule ar lu do nang ne pu pedet le hala 6 schedule paragraph 20 along ke pu tribal areas pu Karbi area pu pe Khasi area pu da pu pe Garo area pu da pe Kuki area pu da pu pe la ke Mar area Rengma area pu da pu pe tribal area pu si pu ande khasiat tum na nang do dun me lo ke muthi ilitum ke chok che bang ke khasiat tum pu anajir ki ding nang do dun lo itung ke nominated and da pon pe that body ka khasiat tum aphan an ke hala khasiat tum bang ke khasi autonomous council tum bang ke allo che selam thu lo kar bi pen khasiat tum si council election long vote pi chot long nang ji hala tum bang ka selam thu itum hana ke me si hala tu claim
vote pichot long ni put election hadak thur dun long lo ken te halatum non karbiatum hadak ke rem dun ver ti ke karbiatum bang khi pho thur vare ti la puju che langun epic halatu mang bo karbiatum ang bo la ri phoi ma lo la puju amasi inut ta hai dun un ede upesun de hai du inut pi thur chot ti kesan de hai dun un ji la lang li la bang hai nang ni puta bupi la pen didi lapang da didi lapang aprang chief minister alang li mata karbia to vote pen si hai bom lo ke lailo la sini tu ngi ke la border tu ke la ke no man ke 1951 ateng si do bom nangi aku la ke asam government tu bang ranang chi phudu nang ne ku si nelia matha la bang ke karbi pen chomang tu he di ka pa chi chok pa ye thengi pa non MP election nang le pu mati pa chi chok pa ye theng nang pa chi lang sel let nang po phan ju amathala bongo senam as ohomia to man aning pa pe dok munak na wa ya alam yo la ke hok lo isi ta pi jer jalang ne le tum ka ma tha mangela pu lo election hai den lo te council pen ke la ke Demos Kratos, sudah mati muluk aja kong. Itu muluk aja kong pen klaim lompo labang ke. Non lower at sita hedi labang ke muluk aja kong kali. Cujaka suni itu manang pudun lo. Nilisi adung het ke dua bang lo hala suhu. Nang tung election cipe haidet tak punang pu. Ang election haidet lo te muluk aja kong public mandate nang tung dulu te la le wangon cingkian nang ki. Jat alam da cingkiana state alam jat alam da cingkiana posina pudu aku la ke alang litum pepin sada elitum chini lo demokrasi alam ke la hello itum haidet na la deta elitum la ASDC tum bangge haidet lo haidet seta ala tum bangge la more power sitting turong la pen autonomous state alam bangge cingki ke lo pusit tok turong ro pamada asam ke pipu pelo pusit ninge turong la tok dun de na ya pon lu nili tuman ta ASDC munit sai selu government along le do sita ningar lo pen ke ASDC sai selu hala suta dahil hakit jut abang ke ilitum panang nang pachu baidiat ason ke plang den la athema power an alang litum lo an ta selam longji a power dulu po ma lo ta selam tu te je bohong tu rong dong ke hang tu olo la autonomous district ke long ke hang thu olo ti long thu olo abinong ke hala schedule implement pe me asante ida high court case claim ala ASDC tunda high court supreme court ta dam unle hala so dam de galang litu gopia por lo governor la son ke crochet ji pura law selamra alang litum ta dam mele dam de ba alang litum inudvet ke balur Karbi Anglong Autonomous Council ke isibet ke Jakong avi pura hala Autonomous Council dotu olang kep dolang hala tu menting room la aja kong jipeti ta mekente hala ta claim ke dat lo kente tarik ni lining do pe me melo kopia tarik kopiar ni lo ne la ho just semet ni likaning ye ia bangke ili tumasi em pulo la autonomous state ke hangia phan ne kuti kep poisa pidun lo body la je alam mange kuti kep poisa pidun lo alang liphan election ke pe hai ke nang poisa pangrum ora akuti pidunot autonomous state ke hang phan puli alang liphan ke pe hai gali alang liphan ke pe hai ke nang me thang man le dam not tu akam mange la dak hello ni li hala le bar pu dami ko ke la Delhi ke dam tumhale lebar pune li puali je alang li poisa pisi alang li tumphan toilo ame thange dun de MP ke hai bang thuge la ke choklo alang li dun lo la bang ke choklo ki dun an ke choklo seta hala alang li home minister along dam amasi bang phobak hala 144 CRPC do amasi dam long le de mati di 140 la bang ke la son kali 144 CRPC ke lote bang kho munit ke damlong I guess idum MP bang kho munit bang clear munit je pon ra lang li home minister long dam ra la lu pidam dami home minister jong si avedet one day minister of state do yi home halapan pidam dami kali lat avedet pusita alang li dak a secretary do ke home ministry
alang lipan pidam dia setame la ke ilitum enong junu ne dia dia pot lo seta alang li kidun an ke chok lo de a hokalam lage kidun an ke chok le mp me thang dun plut lo seta a memorandum mang ke hala police nayok apan piro lai lo ke chok dia dim mang therak me me adim lage lo lage therak me me ilitum an la therak nun dia tu la mang ke therak nun nang ko la helo acha neli hala lebar pu ke je ilitum head mystery hem ki kim hut head mystery si ilitum hang yi bodi kaita head mystery ben je ching wai head mystery si ilitum phan nang than je ja hala lebar tu meng itum ching ki ge de ji ge hala tu meng ching wai we de ji ge lebar tu ge ai non bang ke head mystery alam ching wai we de aman hala lebar tu toy rong ason la pu yo alang litum hala kar ing Delhi ke dam akar pia tumle lebar puni pudam kali la puson si alang lividet CM aba lebar le head mystery le tumle head mystery pancing ki ke da man hala lebar toy roma son si videt la alam bange neli ke hala alang litum ke dam thum han le lebar pudam kali ke chok chi adim la hello ke ching ki vek dang ge ha home ministry pe ke ching ki ne il dum CM aja kong do kan de home ministry pe na ching ki ji alang le jakong do athema hala constituent assembly debates along ki pukela ando ye CEM ke la ke kang tang ke minister atuma teng lo ke mati di chief minister teng lo la si hill area department a minister ta pavidet nang ji puthada ke tok do athe hill area minister along ke dam pulote alang li jakong ke pavi che plang det pukedi CEM aba la si puana ja kongdo ade alang li ame thang dam plut predet pilo poisa khoros rong pia pot lo la si li tum ning dok de ame thang si ke dam nangi em je pot toy nangi alang li pi pot lo son vi thuro la hello alang li tum phan election pe hai nak lo gen te li tu poisa si bang hai mystery ason logai thurong lo gen te la hello ki chok si